Sefydlwyd Wolanani nôl ym 1994 yn bennaf pryd hynny gynnig gofal I wragedd o phlant oedd yn cael ei effeithio gan HIV. Yn y dyddiau hynny, oedd llawer iawn yn marw oherwydd y feirws, ond dros y blynydde weld bod pobl yn gallu byw a byw yn iach. Fe welwyd bod angen rhyw fath o gymorth wahanol, a fe ddaeth yn amlwg bod plant angen gofal arbennig a chymorth arbennig. Dyma ni'n ein canolfan ni ym Mwthaleni. Mae'r plant hŷn prynhawn yma wedi paratoi drama ar HIV I helpu addysgu'r plant iau am y sefyllfa a'r peryglon maen nhw'n wynebu. Mae'r clwb yn werthfawr iawn i'r plant. Mae'n rhoi cyfle iddyn nhw allu mwynhau, cael bod yn blant a hefyd dysgu sgiliau paratoi ar gyfer eu bywydau fel oedolion. Ond maen nhw hefyd yn cael pryd o fwyd a mae'n gyfle iddyn nhw chwarae a dysgu parch I gilydd hefyd. This is nice. It's perfect. Clywodd Ruth am Wolanani mewn digwyddiad I ddynodi dydd AIDS y byd. Fe'i hysbrydolwyd, ac yn Swyl, ymunodd â grŵp cefnogi pobl sy'n byw gyda HIV. Trawsffurfiodd Wolanani bopeth I Ruth. Cynyddodd I hyder a daeth yn rhan o'i cynllun creu incwm. I'm now 6 years living with this virus. I was so surprised. He said, no, it's long, 6 years now. I didn't even realize that just because I'm living a normal life, like all those who are negative. And I don't even think about it that I'm positive. I just like the way I am, just because I have children who support me. I have my family, my brother and his wife, they do support me, they do like me, and I have Wolanani. Wolanani is like a home to me. Pob bore iau mae Ruth a'i ffrindiau'n mynd I swyddfa Wolanani mwyn i'r cynnyrch gael ei hasesu ac yna gobeithio cael ei prynu ganddynt. Heddiw mae archeb fawr yn cael ei yrru I'r Unol Daleithiau. Mae Ruth mor falch o'r hyn mae hi wedi gallu gyflawni drwy Wolanani, ac erbyn hyn mae wedi dechrau llefaru ar ei rhan. Thank you very much to everybody who buys these balls. That's where we get our food, our clothes, everything. That's where we get our living from. Mae HIV yn dod â sawl her I wlad fel De Affrica. Mae o leiaf un ym mhob 5 oedolion yma'n byw gyda HIV, ac mae gwaith y partneriad wedi gorfod addasu mwyn ymateb i'r sefyllfa. Yn ardal Stellenbosch, mae CRLS wedi ymgyrchu ers blynyddoedd dros hawliau gweithwyr ar ffermydd ffrwythau a blodau enfawr. Erbyn hyn hefyd, maent yn addysgu gweithwyr am HIV ac AIDS. Mae 90% o gynnyrch afalau De Affrica yn dod o ardal Grabw, ac ar y fferm hon, mae tua 800 o bobl yn byw yma gydol y flwyddyn. Ar adegau prysurach, fel y cynhiad, daw I fyny at 4,000 o bobl ychwanegol yma I weithio. Mae gweithdai CRLS wedi llwyddo I godi ymwybyddiaeth am HIV a lleihau rhagfarn yn y gweithle. I enjoy that course, HIV course, because I learned a lot. To teach my children about HIV, it's for me very good. Ar y bryniau uwchben Peter Marisburg, mae effaith HIV yn ddirdynol. As we look around us here, we are standing right in the middle of the graves, of the funerals that took place in 2009 alone. And when you look around and you try to make an estimate, we are talking over 2,000 graves around us, just in 1 year.
As a nation, we are really running out of space to bury our loved ones. O ganlyniad i HIV ceir mwy na 2 filiwn a hanner o blant am ddifad yn ei Affrica. Mae Nokwasi'n 12 oed, i farw i mam rai blynyddoedd yn ôl, ac mae'n byw mewn tŷ un ystafell gyda'i mam gi, Gogo Madlala. Gogo yw gair De Affrica am fam gi. Mae'r cartre'n gyfyng, ond mae Gogo a Nokwasi'n codi am 5 bob bore i wneud brechdannau wy a pharatoi i fynd i'r ysgol. Hoff bynciau Nokwasi yw mathemateg a Saesneg, a'i gobaith rhyw ddydd yw bod yn feddyg. Mae Gogo yn ei 80au ac yn mwynhau gofalu am Nokwasi, ond bu'n gyfnod anodd iddi cyn cael help Tandanani. Roedd colli fy merch yn brofiad torcalonus, medd Gogo. Daeth adra ata i farw. Ro'n i eisiau magu Nokwasi, ond yn fy henant doedd gen i ddim gwaith na carion. Ro'n i'n gorfod begera am fwyd gan gymdogion. 6 mis yn ôl, helpodd Tandanani Gogo a'i hwires i gychwyn gardd lysiau a rhoi tap dŵr iddynt. Nawr, maen nhw'n gallu tyfu llysiau i'w bwyta a'i gwerthu. Treulia i holl amser sbar yn adeiladu estynia, sef ystafell wely ar gyfer ei hwires. Mae Tandanani hefyd yn rhoi cefnogaeth emosiynol i'r ddwy, a phob tro mae Gogo'n meddwl am Tandanani, mae'n teimlo fel plentyn bach sydd newydd dderbyn anrheg. Mae'r ddwy yn ffrindiau mawr, yn gwlwm o gariad a gobaith. Yn ystod cyfnod yr apel, cododd Ysgol Llwynderw Abertawe arian ar gyfer sefydlu cegin newydd sbon i ysgol gynradd Umsilinga, sydd â 1200 o ddisgyblion. Cyn cael y gegin, byddai'n rhaid i'r cogyddion goginio adre, neu mewn cwt mwd ger llaw, a chario'r bwyd i'r ysgol. Mae 100 o'r plant ifanc yn rhedeg i cartrefi hunain, ac yn gyfrifol am fagu, brodyr a chwiorydd iau, gan o'r holl oedolion y teulu wedi marw. Bob amser cinio, daw 2 ddisgybl o bob dosbarth i'r gegin, i nôl 1 bwced o reis a bwced o gyrru. Yna mae'r athrawon yn gweinu'r bwyd yn yr ystafell ddosbarth. 1 llwyad o'r un, neu 2 lwyad, os oes ffrindiau'n rhannu plat. I nifer dyma unig bryd bwyd y dydd. Tandanani always comes to our rescue. In fact, when we had merged, we needed uniforms for some of the very poor learners, and Tandanani was there to assist us with buying uniforms for some of our learners who couldn't afford them. And well, the kitchen, Tandanani, has really, it's through their efforts and hard work that sponsorship was secured for the kitchen. So it's great to have somebody working so closely with the school. Your generosity goes a long way, and words cannot express how grateful we are. Drwy gefnogi Cymorth Cristnogol cawsom y cyfle i gyfoethogi bywydau plant, grymuso cymunedau a gosod seiliau cryfach ar gyfer y dyfodol. What I would like to say to the Welsh people is diolch and diolch yn fawr. Diolch. You have that in your heart that one day you want to be able to say, I did give and I did make a difference. And in fact, I can testify to that. You are making a lot of difference to the people that you are supporting.